I'm not from China. You stop saying ni hao. Okay? That is racist. Chili. This is you. Ni hao. Ni hao from China. I'm from Thailand, man. You not everybody is from China. Man. You. What if y'all are racist? Did you know that? Because why would you assume, like, why would you say ni hao? Why would you say ni hao? タイの有名観光地で撮影されたある動画が大炎上しました。He said to me, like, the last time we came, ni hao. Yeah, I know about. But I might take this chance also to remind you to be a bit more respectful. Don't be racist. I'm not. That's fine. I'm not. Don't, Right. don't say that I'm a... I heard you say ni hao, okay? We're not Chinese, we're Thai. Okay. So try that again, and I will have you deported. Really? Yes. I'm sorry, what? You said ni hao. Oh, sorry? You said ni hao. Ni hao? Yes, it's not how you say hello in Thai. Because your attitude and disrespect towards me as a national park ranger today ended. So after this, you're gonna have to No, go you back. don't. You Then we don't know the world. Oh no, Yeah, people didn't say yeah. that. I heard you say ni hao, okay? We're not Chinese, we're Thai. Okay. So absolutely you do. And the attitude towards us is not acceptable. Especially when you're a guest in our country. What does it mean? What does it mean? Oh my god. Get on. Today is finished. There's no vacation today. We have to ask you to leave. Before you want to show us your passport? Okay. ことの発端は、欧米系の外国人観光客が、その観光地の管理人に悪気なくニーハオと挨拶をしたことでした。ところが、その言葉を聞いた途端、管理人は露骨に不快感をあらわにしたのです。実はこの管理人、ただのスタッフではありません。タイの有力財閥の御曹司であり、現地の法律上、彼が望めば誰でも即座に入場を制限し、合法的に警察を出動させることすらできる絶大な権力を持っていました。長年、一部の観光客によるオーバーツーリズムやマナー違反に深く疲弊していたタイの人々は、この管理人の毅然とした態度を大いに支持し、よくやった。日頃の鬱憤がスカッとしたと大絶賛の声を上げました。一方で、事情が飲み込めない西洋人たちからはなぜ、ハローと声をかけるのは良くて、ニーハオは差別扱いになるんだ。と戸惑いと疑問の声が上がりました。この論争に対し、あるタイ人 YouTuber が非常に的確で分かりやすい解説を行いました。You guys may have seen this video going around on the internet. And if you haven't, you should probably go watch it because I'm about to give my hot take on it. Quick PSA for you. As a tourist, if you are coming to Thailand, please don't say ni hao to every Asian person you meet. Why? Because Thailand is not China. Thai people are not Chinese. We speak Thai, we have our own language, we have our own culture. And some people might think that this Thai marine conservationist is exaggerating and he's being dramatic. And maybe he could have gone a different approach. But this is exactly what it looks like. Again, it's simply common sense. When you say ni hao to someone just because they look Asian, you're assuming that all Asian people are Chinese. Like, would you go to France and say hola? Probably not, because you know that you're in France. It's giving lazy traveler and really rude. And the problem with this particular tourist is he knows that he's in Thailand. It's kind of disrespectful, especially when you're saying it in a mockingly disrespectful tone. The poor dude was just doing his job, doing what he loves and is passionate about, and now he's resigned because of all the hate. Learn to say hi in Thai, sawadee ka or sawadee krap. It shows us that you actually care and you respect us. As long as you respect us, we locals will welcome you with open arms. As a Thai person, please don't take our kindness for granted. Be a respectful tourist, because it will take you a long way. And this doesn't just go for just Thailand. Be respectful everywhere you go. It's not that hard. 彼が指摘したのは、アジア人の顔を見ただけで、頭から中国人だと決めつけて、ニーハオと挨拶することそのものが問題なのだという点です。相手はタイ人かもしれないし、韓国人や日本人かもしれない。それなのに、アジア系の外見という理由だけで10羽人からげに中国人扱いする行為こそが、無意識の思い込みによる明確な人種差別的行為に当たるのだと鋭く切り込んだのです。当然のことながら、このタイ発の動画は瞬く間に中国の SNS にも拡散され、中国のネットユーザーたちからは猛烈な反発の動画やコメントが次々と投稿されました。
一个老外在泰国海岛国家公园旅游，用中文跟护林员打招呼，结果被园区驱逐。这件事儿最近在泰国闹特别大，很多泰国人都说这个是种族歧视，而且不是第一次发生这样子的事情了。咱们来拆解分析一下，传说这位护林员是醒哈狮牌啤酒的继承人。首先，他肯定认为自己是一个泰国人而感到骄傲，因为这是他自己的祖国，而且经常被别人用你好来打招呼。很多人都对自己的文化背景有认同感，不喜欢被别人不尊重，不喜欢被别人误会。其实这挺正常的，因为我们都是由过去塑造出来的嘛。我再举一个自己的例子，我和老婆去香港迪士尼旅游，排队，有一个工作人员冲我老婆说 "Jodo made"， 就是日语里面等一下的意思。显然他当我的老婆是一个日本人，但是我老婆是一个100%的川渝暴龙，他那一天都很不爽。你们猜猜看是谁遭殃？去年我们做过一个视频，就是一个泰国的旅游博主去到比利时之后，被别人用你好打招呼，他直接炸毛了，也是说别人 racist 种族歧视。其实两件事情还是不一样的，一个是外国人在泰国对泰国人说中文，另一个是泰国人去了欧洲被当成是中国人。现在很多的老外看到亚洲面孔就说你好，甚至认为这是一种礼貌，是一种习惯。但是反观泰国人的反应为什么这么大，其实也是有原因的。因为现在这个世界已经没有办法像以前一样忽视中国的存在，我们的存在感越来越高，我们强大了。但是那些老外现在还活在那种刻板印象里面，我们中国人的视角也变了。不过咱还是得说一句，这里不是中国。每一个来泰国旅游的人知不知道什么是萨瓦迪卡？我敢说每一个来泰国旅游的中国游客必定先学这句问候语，因为我们的骨子里面就刻着2个字，尊重。上次去比利时的那个女生，她遇到的泰国人连一句 Where are you from 都没有问，就直接来一句你好，而且对方说了他不是中国人，他还在用你好，这就是典型的没礼貌。但是你看我们对老外，不管他来自于哪个国家 Ciao Bonjour Guten Tag Hola， 我们第一反应就是 Hello， 除了法国人会比较唧唧歪歪，因为英语早就不属于欧美了，它是世界语言，连我去世的外公外婆都会说 Hello 拜拜，这是中国人的格局。那么再说回这个事件，不管是这个岛主护林员还是这个泰国女博主，他们都有一个共同点，要么就是因为有钱能够接触到很多的外国人，要么就是因为工作天天见老外。这个基数大了之后，自然被冒犯的概率就比其他的泰国人多一点点，群情一下就激愤了，其实就是基数大了。那么这是不是玻璃心的问题？我觉得有一点。是不是因为被冒犯的次数过多了？我认为也有。要是天天被别人说就多妈的，我相信很多人也一样。你怎么看呢？彼らはいくらなんでも過敏になりすぎじゃないか。西洋人外国人、アジア人中国人と思うのは世界的に見て当然のことだろうと開き直りとも取れる主張を展開しました。さらには、ニーハオがいつから差別用語になったんだ？むしろ大国の中国人に間違われたのだから、光栄に思うべきだ。と、怒りを通り越して優越感をあらわにする声すら多く見受けられました。こうした一連の反応を見ていると、ある一つの大きな疑問が浮かんできます。海外に出れば、堂々と自国の伝統衣装を着て文化を大々的にアピールしようとする一方で、いざ自分が他国を訪れた際には、その国の文化や独自のアイデンティティを尊重することを、なぜすっぽりと忘れてしまうのでしょうか。観光地へと向かう飛行機に乗る際、心に深く刻んでおくべき尊重という大切な2文字を自国に置き忘れてきてしまっているようです。アジア系の外見だけで国籍を安易に決めつけ、ニーハオと声をかけることは、現代の国際社会において人種差別的な表現として規定されます。他国を旅行させてもらうのなら、せめてその国の簡単な挨拶くらいは事前に学んでから訪れるのが、一人の旅行者としての最低限の礼儀であり、美しいマナーではないでしょうか。少し前に、中国のネット界隈で爆発的に流行した鉄板コンテンツがありました。それは、日本の観光地を訪れて中国の伝統衣装である漢服を着て動画を撮影するというものです。これは数千万回の再生回数を簡単に叩き出すほど大ヒットが約束されたトレンドでした。そのため、多くの人がこぞって漢服をトランクに詰め込み、世界中の有名スポットへと飛び立っていったのです。Japanese. No, because in ancient times, Japanese went to China. They learned culture, costume, custom as well, and then Kimono, yeah. Originally from us, actually. Like so, the pattern stored from ancient painting on the cave walls. Thank you for letting me know that. I see where they see. I know. しかし、現実は彼らの期待とは少し異なりました。現地の人の目には、漢服は単なる着物に似た服としか映らず、
それが中国の伝統衣装だと認識できる人はほとんどいなかったのです。さらに皮肉なことに、この衣装の勘違いが中国国内の歴史博物館でも勃発します。非常に愛国心の強い警備員が、漢服を着て歩いている集団を神聖な歴史遺跡で着物を着ていると勘違いし、激怒して詰め寄るという騒動が起きました。这样的人，你不要把日本人搞往中国上，我是日本人。我们没有，我们这不是日本人的妆造。儿子学爸爸，没有说爸爸像儿子。我没有穿任何的学，不用管，讲也讲不清楚。你找个专业的人来看一下。さらに皮肉なことに、当の中国国内でさえ、自国の伝統衣装である漢服と日本の着物の区別が全くついていないという事実が浮き彫りになりました。この事態に中国のネットユーザーたちも次々と反応します。警備員の熱すぎる愛国心は立派だが、自国の衣装を知らないのはあまりに残念だ。数年前に重慶駅でも、着物だと勘違いされて激しい罵声を浴びる事件があったが、実はあれも漢服だった。そもそも漢服と着物は全く違うと熱く語る一方で、偉そうに言ったけど、何がどう違うのか、実は自分もよくわからないと苦笑い混じりの本音を漏らす人もいました。ここで、到底無視できない一つの大きな矛盾に気がつきます。中国の人々は自国文化への誇りをアピールするため、わざわざ飛行機に乗って日本へ赴き、堂々と漢服を着て撮影を心ゆくまで楽しみます。しかし、もし立場が完全に逆転し、中国国内で中国人が純粋に着物を着て写真撮影を楽しんだ場合は、一体どうなってしまうのでしょうか。我走了。这一错。这里是南京好吗？你现在举报，我拍个衣服拍照怎么了？你不要以这个借口为由攻击、侮辱、再装别人。我们今天来拍照的。对，类似于拍照的啊，可能是一些。如果你穿汉服来，我绝对不会这样说，对吧？但是你穿和服啊，作为一个中国人来说，你是中国人。你是中国人吗？我想请问你可以这样大声对我吼？可以。为什么？那现在啊，如果你们不配合，我想有什么理由呢？涉嫌寻衅滋事，好吧？而且我们穿一个衣服就是。好吧，那你们跟我们回去吧，好吧？好的。走吧。なんと、これを見た一部の過激な愛国者たちが警察に通報し、公安までが出動して取り締まる事態になったのです。全く同じ他国の衣装を着るという行為なのに、自分たちがやれば文化の誇り、他人がやれば絶対に許されない罪になってしまうという強烈なダブルスタンダードが存在しています。このような自国文化への強すぎるプライドは、他国でのトラブルにも発展しています。Hanfu is not traditional Chinese clothing. Even though that is what people market it as, Hanfu as a term does not have an agreed upon definition. It's a word that didn't even really appear until the 21st century. It's actually kind of problematic as a piece of clothing or as a style of clothing because it's not traditional. There is no tradition or passed down custom or pattern of people wearing a hanfu in China. Like if you looked at President Xi Jinping, did he ever wear hanfu growing up? No. Did his parents wear hanfu growing up? No. Did his grandparents wear hanfu growing up? No. The last time something like hanfu appeared in China was like 600 years ago. There is no tradition of wearing hanfu, so it's not really considered traditional clothing. The reason actually why hanfu kind of has its revival is a little bit problematic. It's actually very closely tied to the Han chauvinist movement. But overall, when people are talking about hanfu, just know that it is not the same thing as hanbok in Korea or kimono in Japan. Because if you go to Korea, there are actual photos that exist of people who are wearing hanbok, you know, actual photographs of people wearing that clothing. And if you go to Japan, there are kimono makers that have continued to wear kimonos or produce kimonos since the 1500s. This is very different than hanfu. So this is Chisa, which has been making kimonos since the 1500s. That is traditional. And this, as you can see, is a vintage photo of people in Korea wearing hanbok. You compare that to Hanfu, which only had its very first store open up in 2005, and you can see why Hanfu is not traditional. It is revivalist clothing.
you can think of it more as like a type of costume or a type of cosplay. Most of it isn't even historically accurate. To give you an example of something I think kind of parallels this would be like to talk about medieval Europe and say that medieval clothing is traditional European clothing, even though nobody in Europe has worn such clothing for 500 plus years. Like, that's just not accurate to use as a term.